Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، بكل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: ولا تحزن ولا تشجن ولا تهتم ولا تغنم ولا تغتم من الإعراض منهم عنك والاعتراض عليك في المقاصد الحسنة التي تقصد بها وجه الله الكريم مما يعود نفعه على الخاصة أو الكافة أو العامة. Wasiat daripada pengarang kitab tadi yaitu jangan sekali-kali engkau berduka cita, bersedih hati. Minal i'radi, dari karana berpalingnya, minhum, sebahagian daripada manusia, anka, dari engkau. Maksudnya, tahzan, tasjan, tahtam, taghtam, itu bahasa kitanya satu aja. Jangan basakit hati. Minal i'rad, dari karana berpalingnya, minhum, sebahagian dari manusia, anka, dari engkau. Jadi kalau sebahagian manusia kada mau baparak lawan kita, jaga hati, jangan sedih. Kalau hati kita sedih, adanya karana urang bajauh daripada kita, berarti kita menghendaki bisi kawan atau bakahandak bisi pangikut. Sedangkan sifat bermaksud bisi kawal, bisi pangikut, itu adalah salah satu dari tipu daya syaitan. Karena orang yang ada di hatinya ingin mempunyai pangikut, apabila pangikut itu ada, maka setan sudah bisi bibit yang akan menimbulkan buah sifat takabur. Maka sambungannya, apabila orang yang pengikut kita itu menurut akan kehendak kita, timbullah ujub. Apabila yang mengikut kita itu tidak mengikut, timbullah sifat marah dan timbul lagi sifat memaksa supaya orang itu maasi menurut apa ujar kita. Semua itu adalah tipu daya syaitan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab berpaling dari beliau. Abu Jahal berpaling dari Rasulullah dan nang lain-lainnya. Nabi Nuh, anak sidin berpaling daripada sidin, berjauh daripada sidin. Nabi Ibrahim, paman sidin, ada nang madakan abah. Memang bahasa kita itu apabila marina itu sambatannya abah jua. Abah Anang, Abah Kacil. Siti Asiah nang berpaling dari sidin laki Fir'aun. Nabi Lut nang berpaling dari sidin bini. Cukup sebagai contoh sudah nang kita sebut di atas tadi. Jadi pasti ada minhum nang i'rad lawan manusia. Pasti ada sabahagian nang berjauh. Tapi apabila tidak ada di hati kita keinginan urang menjadi pangikut kita, lalu urang kada mengikut, urang kada baparak, maka kita lapang aja dada. Di hati kita itu ada kapingin minta diikuti. Itu nang jadi maulah sakit, sakit hati. Urang kada mau maikut, nah itu pang nang jadi sakit hati. Jadi pasan sidin di sini, janganlah basakit hati dikaranakan sabahagian dari urang nang lain bapaling dari kita, walaupun nang bapaling itu urang di rumah kita jua. Saparti bini, misalnya bisi bini tiga bamadu. Ada nang maasi, ada nang kada manurut. Jangan sakit hati. Pabila kita sakit hati, berarti kepingin di hati biniku samunyaan maasi. Nah, itu sifat ketuhanan sudah ada di hati. Supaya diturut urang. Kalau diturut urang tu sifat Tuhan. Kadada nang kada maasi lawan Tuhan, samunyaan tunduk lawan Tuhan. Dalilnya, kullun lahu qanitun. Samunyaan lawan Tuhan tunduk. Jadi kita jangan basifat di hati handak manundukakan siapa. Pabila ada sifat nitu, timbul kena urang nitu kada mau tunduk, lalu sakit hati. Kira-kira jelas saja. Masing-masing yang mariksa napa di hati kita. Adakah di hati kita nang supaya urang di rumah nih, Mas? Itu belum sempurna mengaku hamba Allah lagi. Nomor dua, jangan sakit hati dari karena wal i'tiradi alaika, dan mereka itu mahalang-halangi akan engkau. Fil maqasidil hasanah, di dalam engkau malaksanakan tujuan-tujuan yang dianggap oleh agama bagus. Kalau kita mangarja atawa kita bermaksud ada sesuatu pekerjaan nang bagus, lalu Urang nang lain dari kita, misalnya urang di rumah jua, nang manghalang-halangi, maka janganlah kita sakit hati. Supaya jelas, satiap maksud kita nang bagus, kalau ada nang mahalangi, misalnya urang di rumah, sakurang-kurangnya maksud kita nang bagus itu taundur waktunya karena ada halangan. Itu sakurangnya. Kalau tidak, batal. Akibat ada halangan. Ada nang mahalangi. Nah, sama ada taundur waktunya, sama ada batal akibat ada nang mahalangi. Padahal tujuan kita ini bagus. Pasan sidin, janganlah sakit hati. Mintu aja tah, jangan sakit hati. Pertama, jangan sakit hati karena urang kada mahadapi kita, artinya kada mandatangi kita, kada mangawani kita, kada maelangi kita, kada manjanguki kita, kada manulungi mambantu kita. Kada usah sakit hati. Nang kadua, urang tah mahalang-halangi gawian kita atawa niat kita nang bagus, jangan sakit hati jua. Padahal nang kita gawi ini allati taqsidu biha wajhallahil karimi. Tujuan kita itu lillahi ta'ala. Karena orang ini kada tahu bahwa gawian kita ini bagus. Nang kadua, inya kada tahu bahwa niat kita itu ikhlas, lalu diganggunya. Mbah macam apa? Jangan sakit hati. Inya setan tu mahaur, maka aku gawian bagus, maka niatku lillahi ta'ala, maka aku kada manggaduhi inya. Kanapa inya jadi manggaduhi aku? Maka aku makan gitu jua. Kanapa inya mahaur aku? Jangan mikirakan itu. Waktu kita mikirakan itu, sudah lupa dengan Allah. Pabila lupa dengan Allah, jangankan kita urang awam, urang nang sudah batetel jadi wali, akibat lupa lawan Tuhan, maka pangkat kawaliannya dicabut. Apabila kita ada pamaksud, bisi pangikut, pabila urang maikut, hati kita ujub. Apabila urang kada manurut, hati kita sombong. Buktinya mbah urang kada maasi, sarik. Buktinya sarik, bamamai. Maka itu adalah nang kadua daripada dua parkara nang panyababnya urang nang sudah dibari tetel wali dicabut pangkat kawaliannya. Dan itu adalah dua parkara yang manyababkan urang alim disiksa dunia akhirat. Karena panyabab urang nang wali diampihi jadi waliullah, dan panyabab urang alim diazab dunia dan akhirat adalah salah satu dari dua perkara nang tadi, yaitu pertama, marasa labih dirinya dari seseorang daripada hamba Allah. Nomor dua, lupa akan Allah Ta'ala. Nah, kalau urang nang sudah jadi wali, kalau urang nang sudah alim, disiksa dunia akhirat, dicabut pangkat kawaliannya, gara-gara takabur, marasa ada bisi kehebatan, kalabihan, kapintaran, dan sebagainya dari urang lain, dan kadua, lupa lawan Allah. Bagaimana lamun kita urang awam ini lupa lawan Allah dan marasa ada punya kalabihan dari urang lain? Kita teruskan. Kalau urang bejauh dari kita kada maasi, jangan sakit hati. Maksud tujuan kita nang baik dihalangi urang, jangan sakit hati. Padahal mimma ya'udu naf'uhu alal khassah awil kaffah awil ammah, daripada kabaikan-kabaikan yang hasil manfaatnya itu dirasakan oleh orang-orang yang tertentu, atau manfaatnya pekerjaan yang baik itu tadi yang dihalangi urang tadi untuk urang banyak. Kaffah tu urang banyak. Awil ammah sama aja, urang umum. Ini ada gawian, kita handak manggawinya atau sudah kita gawi, lalu ada nang menghalang-halangi. Padahal manfaat gawian kita ini dirasakan oleh urang nang tertentu dan bahkan nang mendapat manfaatnya, faedahnya urang nang saling banyakan. Tatapi ada nang menghalang-halangi, maka kita jangan basakit hati. Fa innahum fil ghalibi, karena manusia-manusia fil ghalibi, pada hitungan nang terbanyak, yu'riduna anka, mereka itu tidak membantu akan engkau. Jelas kah sudah? Jelas kah? Tabanyak nang kada mambantu. Mbah, kadada lah nang mambantu. Ada, tapi hitungannya ghalib, nang aksar, nang paling banyak, nang kada mambantu. Istilah kasarnya, nang banyak-banyak ini panonton. Kan ada jua penonton itu nang umpat maampiki. Napa bahasa kita ngarannya? Nang umpat maampiki tah, napa ngarannya tu? Nah, napa ngarannya tu nang mulai di kampung tatulakan sudah beberapa motor jar handak maapa ngarannya tu, mendukung tu lah. Anu, nang bunyi peter-peter tah. Ya, supporter. Nah, tapi itu supporter tu sedikit haja nang membantu itu. Teruskan, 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 terus jar, terus jar, terus jar, teruskan. Ya, maju, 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 serang terus, serang, serang terus, serang terus, serang terus. Ayo, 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 pukul, pukul, jet, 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 jet. Ayo, jet, jet, ya, pukul. Itu sedikit aja. Paling pelatihnya. Ada nang lain nonton aja. Nukar jua pang karcis. Padahal hasil daripada kita batinju nih, kasan baulah masjid, masjid tinju, kasan itu, kasan ini, banyak manfaatnya ini lamunnya kita berhasil nih, banyak manfaatnya. Tapi masih ada nang kada menyetujui, ada nang mahalangi. Bahkan ghalib nang terbanyak begitulah. Nang kada baparak itu lebih banyak daripada nang baparak. Satu. Wa ya'tariduna alaika, Dan pulang nang paling banyak nang mahalang-halangi lawan ikam. Sudah dijelasakan sini. Ini pengalaman nang mangarang kitab nang sudah sidin alami di diri sidin. Dan sidin berhasil. Karena apa? Karena sidin maamalkan nang kada sakit hati tadi. Jadi keberhasilan pangarang kitab di dalam hidup ini adalah karena sidin kada sakit hati disebabkan urang bajauh lawan sidin dan urang mahalangi gawian sidin. Kanapa? Ini ada pertanyaan. Nang jadi manusia ini banyak nang bapaling daripada urang-urang nang bagawi-gawi nang bagus. Kanapa jadi manusia ini banyak nang mahalang-halangi gawian nang bagus-bagus? Padahal faedahnya cagar urang banyak, manfaatnya gasan urang banyak. Wa dzalika, bermula i'rad dan i'tirad tadi, biwasitati syaitan, itu karena parantara hantu. Jadi hantu nang iyanya, hantu nini masuk ka hati si manusia tadi. Lalu manusia tadi berubah manjadi bajauh, manjadi manantang, manghalang. Itu setan nang mahalang. Liyunaffirahum amma ya'udu salahuhu ilaihim. Tujuan syaitan supaya manjauhkan si syaitan itu akan hamba Allah dari pakarjaan yang hasil kebaikan pakarjaan itu datang kapada urang banyak. Jadi supaya urang nang banyak ini jangan dapat hasil kabaikan, lalu syaitan tadi maulah manusia diparalatnya manjadi panghalang kabaikan tadi. Li'annahu. Nah, ini badabit di pinggirnya, tujuan setan. Ada tulisan di pinggirnya, tujuan setan. Li'annahu, karena bahwasanya setan, yakrahu ta'lifal mu'minin wa tanasurahum wa ijtima'a kalimatihim. Ini tujuan setan. Jadi setan inilah hari ini nah mandangar nih. Bah, jar setan, katahuannya am pulitik unda. Dibaca si Ijai sakalinya, habis urang tahu pulitik unda, hawas si Ijai. Kena malam handak guring unda ganggu. Aja setan eh, mun unda handak guring kena malam nyawa ganggu, unda bacaakan tafsir supaya nyawa bukah. Setan itu yakrahu, kada katuju banar hatinya, ta'lifal mu'minin, apabila urang baiman ini bakasih sayangan. Jadi lamun kita nih bakasih sayangan, setan sarik banar. Amun urang sarik tu napa yo? Dicarinya jalan supaya kita jangan bakasih sayangan lagi. Buktinya kada bakasih sayangan, bajauh. Buktinya kada basasayangan, mahalang-halangi. Nomor dua, nang kada dikatuju setan, wa tanasurahum, dan batulung-tulungan urang baiman. Setan sarik banar. Kalau sudah urang baiman nih batulung-tulungan, mah setan sarik banar. Mbah macam apa? Ditangatinya kita batulung-tulungan. Jadi lamun ada gawian nang baik adalah saikung nang manggawinya, ujar setan, biar aja sudah inya aja sabangunan cukup, nang lainnya umpat nonton aja. Nang kaya itu dah. Padahal Allah manyuruh kita bakasih sayangan. Nang kadua, batulung-tulungan. Nang katiga, nang disariki setan, wajtima'a kalimatihim, saiya sakata urang baiman. Sarik banar setan. Nang disuruhnya setan supaya kita ini jangan saiya, jangan sakata. Contohnya aja, di rumah ada urang bamadu batiga. Setan sarik banar nang batiga nini bakasih sayangan. Misalnya aja bakasih sayangan, ujar nang tadahulu, apang lamun dipadahakan nang tuha, kena tasinggung. Aku kada tuha ja, aku masih sanggup parang sabil. Nah, jadi tasalah manyambat nang tuha talah nang tadahulu. Ujar nang tadahulu lawan nang patangahan. Ini kisah tiga bisi bini. Ding. Ini urang bakasih sayangan. Ding. Jadi ujar nang patangahan, "Napa, Ka?" Nah, itu nadanya itu kan nada bakasih sayang. Lamun itu pang, "Ding." "Napa, Ka?" Kan lain situ tuh kada bakasih sayang ngarannya nih. "Ding." "Napa, Ka?" Umba itu ujar nang partama pulang lawan nang katiga. Ya kalo. Ya kalo. Sayang. Ya kan? Napa dangsanak? Sarik banar setan kaya itu tah. Setan sarik banar. Ujar setan, nyawa ni kada bautak, nyawa ni tamasuk manusia nang bungul. Hakonnya dimaduakan. Tahu kah nyawa? Coba lihat urang di higa rumah. Siang malam lawan laki. Ada nyawa kan bawayah. Mun kada giliran kada dapat. Hakonnya nyawa. Ah, setan sarik banar. Mun urang tah bakasih sayangan sarik banar. Nah, setan ini bisa mahaur nusia. Lalu diganggunya. Lalu ai nang tuha marangut. Nang tuha ujar salah. Nang nomor satu marangut. Nang nomor dua, nomor tiga manceleng. Lawan bapaling burit, bapaling balakang. Lamun nang kaya itu, bini katiganya sikung marangut, sikung manceleng, sikung mambari burit. Nang laki kaya apa? Siup. Napa arti siup? Sakit hati laki. Maka hadis Nabi, tiap-tiap bini-bini, "Ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin, dakhalatil jannah." Bini-bini apabila habis umurnya, asal lakinya senang, maka surga. Setan sarik banar, ujar setan, nyawa masuk surga, unda neraka. Kada hakun, unda handak baimbai nyawa masuk neraka bungul ai. Jadi diganggunya. Ini kita nih mamandiri urang di rumah tangga aja. Nya bisi bini tiga pang. Jadi nang tiga ni nih ada bapandiri. Nah, handaklah tahu-tahu ikam, ayang-ayang ayang ai. Bahwa maksud setan itu ikam nang batiga ini kada basayang-sayangan, lawan kada batatulungan. Nah, jadi kalu gawi di dapur batatulungan. Nang sikung manyiang iwak, nang saikung mancari daun, nang saikung mairis bawang. Ini umpama handak mamais, batatulungan ngarannya. Sarik banar setan tah. Amun ujar setan, liatakan biar inya situ. Inya garing biar. Tu setan manyuruh tah. Limbah itu pulang saiya sakata. Macam apa umpama nih? Dah, kalau manyambat lagi ulun kena pian tatawaan. Anu, kuya ja lah. Ujar nang partama lawan nang kadua, nang katiga mandangarakan, nang kadua nang ujar nang partama, macam apa yu? Umpama suami kita nih, kita cariakan pulang sikung. Kan kita ini, apa pian batatawaan ya, ulun rasa supan. Apang kita ni artinya kan urang kampung. Ya kalo? Batatiga ni kan urang kampung kita ni. Jadi umpama pang kita cariakan sidin ni pulang urang kota. Misalnya aja, misalnya artis.